Битарты Вячеслав ӕрвылазон ныстуанимӕ фӕсидт Цӕгат Ирыстоны парламентмӕ, ӕрдзырдта хицауады ивгъуыд азы куысты хатдзӕгтыл ӕмӕ снысан кодта фидӕны пълӕнттӕ дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, культурӕ, спорт ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты фарстатӕ. Пленарон залы ӕрӕмбырд сты республикӕйы парламенты ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ, министрадты, республикон комитетты, районты разамынды ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Битарты Вячеслав 100 минуты ӕмгъуыдмӕ афӕлгӕсыд ӕппӕт къабӕзтыл дӕр. Фӕткмӕ гӕсгӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ ныхас райдыдта ирон ӕвзагыл, ӕрдзырдта ӕппӕты ахсджиагдӕр фарстатыл. Сӕйраг бынат дзы бацахста адӕмы фӕрныгад фӕфылдӕр кӕнын. Цӕгат Ирыстойнӕгтӕн ӕмбӕлгӕ царды уавӕртӕ аразын у раззагдӕр фарстатӕй иу, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Мӕ фӕнды стыр арфӕ ракӕнын се ппӕтӕн дӕр. Ивгъуыд азы йӕ куыстӕй Йӕ куысты бынаты цыдӕриддӕр бакодта, цӕмӕй нӕ республикӕ размӕ цӕуа ӕмӕ тыхджындӕр кӕна, уый фӕдыл. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр.